sæl. Í hlutverki ófæddrar manneskju framtíðar er Guðrún Gísladóttir. Í hlutverki dýrsins er Ilmur Kristjánsdóttir. Í hlutverki leitarans er Rúnar Guðbrandsson. Samvirkt í rangarsdóttir Bragason les instruksjónir. 50-50-2012 París, samsæti heilar. Fyrsti þáttur. Samsætið á sér stað frá París í óskilgreindu herbergi sem skreytt er laufum, könglum og teikningum, flaueli og brúnum jarðarlitum. Viðstödd eru ritarinn, dýrið og ófætt manneskja framtíðar. Á höfuð ritarans hefur myndavél verið komið fyrir með þartilgerðum búnaði. Þau sitja við mikið gnægta borð og gæða sér á veitingum við kertaljós meðan á samsætum stendur. Í bakgrunni heyrist umferðarniður og umhverfishljóð af götunni fyrir utan sem stöku sinnum yfirgnæfa samræðarnar. Það gerir líka á köflum klassísk tónlist sem hljómar undir samtalinu nær allan fyrir helming þess. Samsætið er í tveim þáttum. Býtu það eins. Hann beikir á myndbandsupptökuvélinni síðan þögn stund. Á ég vera viðbrettur annar? Mér finnst það. En mér? Já, ekki. Jú. Ég hugsaði það áðan þegar þú varst í peysunni að það væri... Já, já. Mér líður líka einhvern veginn svona betur. Það eitthvað svona frjálslegra. Ritarinn lágt að basla við þetta. Ég vissi það rosalega flott að vera með varhundin svona út. Ég setti bara hérna. Sýnir hvar? Inni og svo hérna að munnvikið. Já. Ok, ég ætla að klappa þú veist. Þess að samlega hljóð og mynd og svo þess. Ok. Áður þú kemur? Stóllir færður til á gólfinu. Það myndar hljóð sem yfirgnæfir miðju sendingarnar. Þeir búin að koma inn með matinn? Stutt þar, svo klappar ritarinn höndunum saman nokkur sinnum. Hljóðið er hvellt og skerandi. Síðan fylgir löng þögn sem einu sinni er trufluð af illheyranlegu muldi, ófattrar manneskju framtíðar. Síðan heldur þögnin áfram en hann til dýrið hóstar allt í henni. Dýrið við ófattrar manneskju framtíðar. Gjörðu svo vel. Það? Stutt þögn. Nam. Þögnum stund á meðan dýrið og ófætt manneskja framtíðar er að snæða. Til að byrja með þeir samtal þeirra hægt og þau oft með fulla munna af mat á meðan þau tala. Er þetta gott? Þetta er geðveikt. Þau þegja og borða í all langa stund að undanskiptum smáhlátri hálfpartinn tísti. Heyrist einungis í umhverfis og áhljóð. Ófætt manneskja framtíðar er mjög lágt. Það er gott. Þetta er ótrúlega. Dýrið ofan í orðinnar. Ég væri til ég að hafa svona pulsu á hverjum degi. Ófætt manneskja framtíðar hlær stundlega. Eftir örstutt að þögn byrjar dýrið að tala, en ófætt manneskja framtíðar grípur fram í. Þannig að einungis síðasti hluti þess sem dýrið segir heyrist. Að smakka með þessu. Sjáðu, þetta er svona inní. Hvað er þetta? Þau muldra eitthvað sem heyrist illa. Fyrst og fremst njóta þau þess að borða. Einstaka sinnum heyrist Þetta er svolítið gott að hafa döðlur með. Þögnum stund á meðan þau neyta og njóta. Dýrið, allt í einu eins og yfir þurru. Sko, dýr er mjög snyrtileg. Og þau raða hlutum, þetta er það ekki? Jú. Þögn á ný. Eins og með Er það ekki krákur meira að segja sem gera svona verkfæri? Jú. Nei, er það... Jú. Og alls konar fuglar búa til verkfæri úr stráum og svo leiðis. Úr stráum? Og líka til að drepa maura. Ófært manneskja framtíðar muldrar eitthvað að það heyrist illa. Veiða maura. Ófært mannskja framtíðar muldrar áfram eitthvað um maurana, en það er óskýrt. Þeir veiða þá. Þeir taka stráið og gera það beitt. Eða til að stýra Já.
það sem gerir nýtt. Og hvað kannski framtíðar eftir stutt á þrjá? Ég held að ég... Ef einhver vondur við þig, þá forðast við það, en... Þögnum stund á meðan þá hryggur og kynir. Ég held að þau ráðast ekki á í fyrstu atlögu. Ég held þau reynir fyrst að forðast vandræðin. Og svo kannski ef þau alveg hitt út í horn, þá myndu þau. Og hvað kannski framtíðar þau hafa óskýrt til að byrja þér? Það voða misjamt, eins og kríurnar. Þær eru svona rosalega samfélagsleg dýr og þær passa líka unga á hreiðrin og ungana og eru bara smellilingrum tilbúin. Takk, takk, bara leið og einhver kipp. En síðan eru eins og kóalabangsafnir, ef þeir eru það hrættir, þá gera þeir bara svona. Leikur hræðslum við með kóalabins. Dýrið með vorkun, svönum tóri. Æi. Hlæstum þegar. Maður getur ekki... Dýrið grípur fram í. Og hvað eru góðir? Skilur við. Maður getur ekki einhvern veginn. Þetta eru algjörlega bestu viðbrögðin. Ég held að þetta sé best. Ég held það. En þeir eru líka freðnir allan daginn. Freðnir? Já. Dýrið missa. Af hverju? Út af því að þeir borða bara einhverja tegund af júkalyftuslöfum. Mm-hmm. Og eru að geta til það allan daginn. Overdós. Og þau eru sko vímur lauf einhver. Þannig sjáum við. Allir fíklar, þeir eru bara... Þau eru hlæja. Það er líka fíkn að lifa í alvöru. Lífið er fíkn í sjálfu sér. Stutt það, svo matinn. Og hvað það sterka er gott. Það er allt ótrúlegt. Smakka það. Ófæð mannski fram til að hlæð stuttlega, svo stutt það. Dýrið enn að tala um matinn. En ég er að spá, mætti ég setja þetta kannski aðeins í þitt? Laung það. Engis heyrist óskýrt möldur beggja. Má ég sjá, vá. Það. Mástu það meira? Þetta er það góð. En nokkuð laung það. Vá. En það. Nú finnst mér eins og ég hafi séð af hans. Það datt sko í þérna af og ég borðaði það. Dýrið hissa. Ha, í öndurum? Já. Gott að þér, skál. Þau skála. Flössins last saman, svo löng þögn. Þau borða og tónlistin hljóna hátt, einnig skall í nýfakvörum og diskum. Dýrið muldrar eitthvað og ófætt manneski framtíðar hlær. Svo áfram löng þögn. En hvað? Ég bara spá, þú veist hvaða... Sem ég sér að öðru. Hérna, þetta eru gúmmíkaflar. Ófætt manneski framtíðar hlær. Hvaða svona... Hvað má dýrið ekki láta frá sér, þú veist? Hvaða... Ég held að það með... Þau geta lesið í hljóðbylgjur og geta búið til myndir í huganum af einhverju sem er að fara að gerast. Ég held að sé... Já, innsæði kannski. Það veit alveg að það er að koma af jarðskjálfti. Já. Bara hérna eins og þau sem að... fólki sem kann ennþá að lesa í hvað dýrin gera. Eins og alveg bóndi getur séð hvernig músin einhvern veginn, hvað hún er að gera í hól í hólnum, hvort það sé norður eða vestur eða hvað það er, þá getur hann séð hvernig vetur hann verður. Já. Og alls konar svona. Það eru allir að missa allt, nema dýrin, kunna þetta bara. Einmitt. En kannski ekki þessi sem eru, þú veist, eins og hamstrar sem éta börnum sína svona. Já. Næstu tvær línur svo gott sem samtíms. Eða kannski kunna þeir. Já. Þeir drefa bara, borða þau. Kannski er eitthvað ástæði fyrir því. Kannski er bara eitthvað sem triggerar þetta, þú veist, þegar fólk er búið að setja þau inn í eitthvað lítið búr og kannski gerist eitthvað sem þau kannski vilja þau bara ekkert þessu lífi. Ég held að.
Þetta er svona, ég held að þetta sé svona eins og, þú veist, eins og þegar skip er að sökkva og það þarf að geta einhvern einn mann.